Iguru y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Wakire bya mwanchi muri ya begeta seni kia Ndizi TV ne birabinde na leto kumirana asomoro video wensa kia bono mambia ase to kwaliga ni bene ilinde to gusanga naye asobwa moto komanye nari agenda takokolekana asense icho ya Kenya mashabiki itonsi pivo kaboka good morning and on sense magenda takobwatia omoro video yiga aso ime omoro video wensa kia bono mambia tusanga na intwe ase namba yesimi wetrasi namba yesimi ya 0792192834 opine location yago otomanye nga yokubwati omorobeli koru nabo igo oture babere batatu basoe ase omorobeli keralire litkolia Jumane mwancho mulielia ase omorobeli gani gotubwate chintu ndaisato ase ntunde ntangani ni gotugukumanyelia gandi takokolekana ase chinsemo ntunde ya kabere to batokumulikira magazeti nabo igase ntunde ya gatatu to batokumulikira ensemeli ya mangana lengete obo chenu igo mwanchi muri esanga na intwe asensemo chimitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube Ndizi TV News sensemo ya website www.ndizitv.net amashabiki itonsi pikorase chikaunti chonsi imensi ya Kenya twabaliga nirivene nabaga mashabiki itonsi pikorwa ase chinse chichamaiko so imeyo morobelio wensakia wono mambia ilitere na Frida Kerubo nolio kaineke bina chibi channel yogira kwikira sole ase nchira ya bene nere nyanchama Abigail na nchenkoro kwa Job Maangi omwancho molelia Ndizi TV suboka boka soa ime yomoroberio wensa kia chitariki emeronge tatu litkolio mwelio lio mutienyi okane omwaka bwechirubere nemerongo ebere nainye amatuko nigaendate kominyoka kegima asengencho asobosemelia ntomaetenga litukolia ankiongo tachatole omutienyi ogatano aso mwakoyo asigo mwancho muri Ndizi TV boka soa ime yomoroberio bwensa kia emambia yabono turaba oyomo turababere elinde tobe tokoba libo elimo na mange tukwarenetie emambi yabono nigo kuigoro wechukuru beigo goskigwa etoigendrese kogendra ase chinse mochi nyinge abantu abange basema gemabo ayuniga tia elite kwaniganetie semambi yabono atora chikomolekera ase oboime ase kagetali egetambe ase ga mashabiki ito onsi buna botambe tokobatebinga tagokira kwananga yore soyo yomoso ayonde elinde tobe togochaka asenchera yabene kikoigura mario kiaya aberega soa asembeo manyanga lichuko lyabeire ligo chaka igo boka takwenda korara takonya kwelinga ni oborangetime boka takwelya nindo chinga lichuko lyala ni gembe ko gusaguya bya mbule litonalete ekonyirira enyinge teyo asemambia bono asegana boka tomanye naki kwa bokire emambia yabono kono mwanchi bene Ndizi TV buna botambe taraso asamangana mange ne tokobato koraso ase okomolekera egebungo kelituko ase tokobato kwa agosembere naboigo oske korwa sekerenge kemugochia ase ekende ase mambia yabono torabe tosoma kurwa segetabu kelirube litangani lya Yohana ekebungo ya kabere omustali eno 15 na kabere tabanga enseye na enseye nigo egweta na okugani kwaye kolende ere eyo gukora uwancha kwa Nyasaye nigo akoba moyo goika kale na kale na enseye nigo egweta na okugania kwaye kolende oyo gukora uwancha kwa Nyasaye nigo akoba moyo goika kale na kale mwancho muri Ndizi TV na mange twabe tokorra akorekana twabere tokora abanyankongo twabe tokorra abantu balenge babwate chibesa bagusiria magimabo bakoenigwa asenchira enyororo yani kwanyoranga no ayuba tabanga igaibolito bosa anaende garabe gako garuta senda ya ngina kale bosa
naende chinga kiarabe gakorwa soboiko bwenseye boigo nigo arabe gakorwa kare getirianda takogenda na kende gionsi ekino kyo tubonete kwemanya asemambia yabono asigo mwancho muri Ondizi TV ebuku yabere gotatebinga enseye ngwetere chibesa tubwate ngweta chire nane nyombe yawo bwate ngwetere kolende egento kingenjongere kieki ogokora ogwanja kwa Nyasaye okuna kukorabe gokoa obosemere bose kendo kyao asobi mabuao nonyanga gokorwa ase oboiko bwenseye omaetenga nindu asoboiko bwenseye asengo chia tene gotwara bobanga ase nachie nase ari agaya sigo mwancho muri Ondizi TV kere gendo okora onye ni gari okorundia kore ngana no gwanja kwa Nyasaye onye no moibori ora asenkeria ekora kere gento aso gwancha kwa Nyasaye Frida nakosemeria kwemambia bwakire buya jaba ebokiete buya kegima kabisa akorende na mange agendrate imense ichwa Kenya Frida etoigeye yachi abantu bakateba ngabono yetererie yanu ono yabere bune yanu Frida embureye ekari gosomba abantu Frida kigima maite nabo aba bunamo baninu ale gukurira abantu nga nchitu agacho bwa sobwata abantu akanga sobwata Frida tubakurire tagotambuka chindo chibwata mache mukali koigo Frida ono maite etoigo yabere bobe Frida ngaitenga embure yaro yara eterere ndwaga netie embura lakini bono yatule buna totakagerete nochenga abantu abange bakale basombwa na mache egonye kobwate omoiri ogo osomusani ogo gose amate yago emenyete sichinsemo akwara mwakeresimi kwara amanya gose nabogete kyagera ngenchira amache akale gosomba abantu nabora nyorenga nigasombeto na mache kale yes boigo ntobe tokoranga nigo ensemeria ya maimayo ni maitenga mugusionde gonso ntegerete ochire Nairobi oetire ensemeria ya maimayo yotali asitora otebio dora benga to ya maite Frida ndo tokoranga nigo kwari konyoranga ani abantu barotebanga ebabogete ebareire bakanyoranga amacha gutuoma Frida amacha ari na mangalenge na buto chinga abantu abange babeta gusema gimaba asikolende to tumengora ito gochia sebalia babera gosiria abamu abo gwetera ase enchira yembureye yogendrete imense eche Kenya yabeta koleta etoigo nene tokutoma engora ito kurwa Ondizi TV nawe babe konyora owakwa togosabanga tigabono Nyasaye kyabega kubagata nabo ko bachinguru nabo igo oboremu gwetera ase chinga kiche boigo ntocho tokoro mwaziri boborendi boime Kithure Kindiki kakura machika matindi Frida Frida kurero kora renga edaracha nige ichira mache ocha gutambuka edaracha eri serikali erera korenga igotete guita lakini nanya nabo jobo mete serikali ne bwene teli gichinjirira konya abantu ekyagera nga onye ne daraja inere yokere egotume kwa tatabenga omuntu ngwendali kibago kya gose ndali chiro yaye gose bintu mbirororo abibetereretie aiteroro rachkuoi na kyara akore because ekero kurigereria nonye asensemelia maimayi nonye aliabete kago korekana no rocherwa beteruga ichura amachi bakaruga ichura rugetani kerengo barokana nga astay machali arachi kanyaranga kagoitika kurwa chinsemo ne kikyagatiga affecte chinsemo chinde igokoranga asinarororo abantere bambaroro twabeto korra sichipara okonyaranga edaraja neichire osama china babaruchinga machi ngotrimbukara amange lakini bamelia batema gweta sensemelia abuna barabona botorarwirige kuri lakini kolende atigange serikali kera abantu bagukura botame ngao toroseli chipara nchiri gweteka serikali kwanyore ikiretekere murakera ekera maku achire ndio konyaranga bagotabubuka yes Frida gwekera bonega ni chipara chinyingi cyabere chigosaleka imechinsemo au ime yense itwa Kenya bonega oikera chipara chinene chipara gwetani sano igo serikali ne bwete eligi chinchira au
chokwene kinga ababere bakwire tambukiro kya bwango elinde gokianania obubi bwabere bokoretwa nembureye ya elnino embure ya abere gotwa enyinge chinga kiechi nabo igotone kinga atwabere tokoranga twabere tuwikirana ase kolende enganere abete gego tiga abantu abange no mondo ko Frida no komisana omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja nabete gakwerwa gwakanira aboro kiugo bali babete bagukwama ase county ya Nairobi ngira gukwane egakubakanira fair bali babete bakwa ngira gukwane gitambukire actually gitambukire kyarenge kiya sana ekegeranga abayibuli abange ebanyore to of God ekegeranga chinsa okoraligo kolikwa bete gukorwegwa abande ngamba manyete abanyaranga konyara babangira abana babo mapema mbuya babateba ene kiringa abana babo babere bako bogolye kigali kikubaige bosinsemo bakanyaranga kero ko ikiregali abanali bashite konyara roboti ngabono skuru cyabere kigosikugiwa bosio akolinde ntwaro cyo mugabana nabetega ko ene kyango beri ko kagosira boroki wabali ande ko ene kyanga babere bakwira na ase chinga cyabo naruchina ende matatu operator yomo mukore mirimo gukora sense meria matatu nero bogole tyabana actually kera abayigiti asaba igiti akaroranga abana bayigabono chiskuru kyabere nga nchiyo nero nabeta akabaira niri fair yabo akabatayiri na kigali moirane bakase chinga cyeno ego abantu babere babeta bakore getambukire kyo nekinyencho kigima ekegeranga abana bari gachako ba stranded sana agali banyalenga umuyibuli era abange to mwana yake skuru amenya gachako mosote baada meta bibuli mbali bakora gotenga akaragenda bwatefeye karagenda ninya kurigi nchenkoletere baadaye kwanyoranga muyibuli tabu atenchirende igomba bete bako basira na kweneke nga obulendi bwa bana bali no boronge bole bana bali mbali go kigosira wose mbali go kigotanga ngagali ya stage yes Frida engana ere engia kigima ni goto bwendete gokonyana na gusirana ase okonya abana babaito omwana oli oro cyase para na bako bomwana go na bako bamwirio ase kubwatenchirende yonsi yo komokonya erinde abe gako ikirana asabwenda tukikirana negento kingencho kurende boigo Frida tokoranga nigo abayibuli babere bakomochia eserekali asogusukistali kichiria cyokugorwa eskuru bao kwana imechinsemo au anemono ime county ya Kisii nigo babete bakomochia eserekali ase okoralia enganeye botukogati Frida ngayo muyibuli ago chakomanyera botukogati abana bande konyara bachagere kwande skuru chinga kichu cyabo tuko abande konyara babere bakwale ne abana bakorende nganeye koraliwa wa serikali ngiya betike kubakira asenchira ya mubasoka no roboti rwabetero kwale ni wa no musaki ituba mangana mayiya samiyenda tangtorarango naralia ya bayibuli babwategoro yoskiwa witariki cyo kwigorwa chiskuru goika ase wiki egocha Kubwatikana nembura enyinge iyo yaenekigwe ase chinsemo chinyinge chinse ya Kenya wizara y'ekisemi gwetera ase omuwaziri Ezekiel Machogu nigo barwa oguchika gwogusikigwa bosio gwechitariki cy'okwegorwa chiskuru aborokia nigo babwatesia oguchika kwe wizara y'ekisemi iriyo kubeka amagima y'aborokiwa ase agiya tebirengambi ya mono ase Ministry Education ya serikali ase okomente wiki yebo ase ngencho embura egende gotwe nyinge ayuna maseni amankuru asinya sai buya bakora gekogera embura ya ture nyinge ejwera masese nyokuru asinya sai na inde ntokati namna yoko yetanga wikegenderere gotu sababa iburi munyare koremerere ase ngenches aba eserekari nero ngoni sabange kero ekero egwato mubango boko skibotu chitariki banyara kubanga mapema bateye abayibori erinde abayibori banyara kumanyangi bakora kinga tunikira kingo gokwana na Ndizi TV abayibori nigo bemurunganirya ogochika okwo kiri batebanga nigo gwacha ase engaki etabwenereti njasa majeta ngoro kujakirini omo menyonya koy igombwato omwana na irete sukuru igoro akadipote sukuru serikali kemwa manyire ngento kuneke mutekere mwatwara mapema mwatotebinga ngakiki abana bakwende sukuru niko toko bori na bana kibese transport kure yatie kamenta para ike fea yo koira abana school ningo gocho kutwaka na intubuna
buna bananchi namba ibere serikali ikwire ndi model yayo go communicate na bananchi nene asingenjo umuntu ngakyara aboke botuko saa 7 amanya kulike message nga school mami jiriko igoro message ingata getekere chinsejo abana bagiye ku school for Friday y'abana bari bamenye ku school wa nuko bayiranira kibesage. It is high time to tebya serikali nga digebeke bintu bya ni order na inde ekole kwerende abayibuli bona abo bwana takuba compensated bali bonse bogwata mari city na baro baye kuti kwerende bayirandira kuti basa singe bogwati kubabutie tumatingi mora tokonya abana boite bachite Mombasa banyo wale babe compensated transport ikyara bona boniga twacha kuri kibasito bato bali kibaire nigo chaga iga minister tiyamanyete abana barure abande Nakuru abande barure Skimurogoro abande barure ibaikire kiskuru bakanyora nga kiskuru kikoreteki kisiekire baibori abo nigo basaba serikali korwa oroboti ase chingaki chibwenerete elio kwarigania aborokia ase enchera ebwenerete koripoteria Ndezi TV inche Nsam Miyenda. Kebi yakegima mwanchi muligerelia elinelio giria ye Samiyenda oyobete kagotarera chinsemo aime county ya Kisii na baigogo sanga ebirengerelio byabamenye be county iyo obwatkana nogo skugo bosio go kwigorwa gwechiskuru engana yabetege koleta liberera mono asaba ibuli abaganiti serikali koenekyanga ngwakanere aborokigwa bali babete bagwikirana ase semo baine kinga babere bakwirana ase chinka chiabo timeti jobo akura sensemo yago ngaki okoligerelia engane ningoto bwenete komochia Frida aiganjira tetora monche serikali ogo tanga bose ogo skiwa bosio uko igorgo chiskuru nkwabete ko gotoria abana amagima y'abana bange bari ko kwenda chisemo immense ya Kenya beni mathinga omoibuli na arora nyore nga oibete ka kuigwingane chinsa chia mambi konyalia chakire kwale ni omwana oya ndi skuru maronya mate bantu bali korara Kenya Frida banta bange bantu bange bali korara Kenya nyoranga no ensa stambarara igomba rora nyore nga babete konyororo roboti yoru nkonyoro baikiri station bechi station chigali mbachi etitango mbabete bagosombu na macha jenu chinga kinege tambukire serikali betege kuira elinde kokonya abana mate Frida efe na bokuira ni lakini obo imo mwana borobu tokunyara kibu abere bogosira nchete yora abe kumwira ni abe moyo Frida ase gotiga tutekulira chibesa etobe tokulira amagima y'abana baito asogo ime Frida yes ekerukuligereria lakini jobo embure yabereke gotukuru asigi kegetambe talinga nigori mbura yachagete gutugo sin Saturday go sin Sunday ningi wizara y'ichisemi etale guteneneri ngane kurukare ikiagera ngamba maete eskuru ngo igurwere Jumatatu ngiare gukora ko Friday ko Saturday Sunday bakagasha gukira bogukira Jumatatu nali agotumira abaibuli otuko actually sasta chiabo tukomete baroro konyoranga na barobale night shift igomba maite by the way kikegenderete ningi gekogera atali gutumira oroboti abaibuli mapema abatebinga yaya tigatora skibosio torolenga tupime mbulenga yegochi ekiagere mbule yabereke gukora obosalia chinsemo no ni ntuabalike bamangana twabeto gotalia chiskuru twarorire nga chidaraja jabere chikugwa twarorire abantu bagosombwa igwe serikali nga yarenga we yakorukare kolende Frida aboigo abuaro nabongo itaberana naye serikali nyire tetambukerekia kolende mbanyo litugoteba mbabonete batebe asechinga kichindonge nali etairere nga abaiboli babakonyora chinga kichinkomu ane mono liri bakwira abana babasti skuru yes nonya nabona rochinga emitandao gali nkwana yali gutarase emitandao nga bali kogochia umwaziri w'echisemi Ezekiel Machogo lakini kolende egento mwanchi mulire yabone takumanyanga wotenene abo kuigoro w'echiskuru tali ngana ekwamwegwa no mwaziri weka wekagende gali asenyumba enene yoboralia State House ababe bagokwanira n'abanene gali akwane no murayibwense akwane no mukonyoye elinde babe bakomwa ogochika ngabona nabakoenda gukora igitabukero ngaite ngane
ningana yabetege kunyura kura sensemeri ya State House ane chingaki umwaziri abetega konyoro roboti anere umete utotanga waziri Machogu ni mchapakazi na boro chingano nere tari korara engetinginye kengaine mugusi aba gusingo kora baro mu kifrida no nyoe to roboti orukanyurire nere na negetinga chinse chicho oberika kurbuatuka nere ngani gari nge maiso eminetinga nere tari korara nagenderete gokorera abakenya emiremo kurende mwanchi muri elia kogendereria roboti ororo chisemina ndio nyendiro mwanchi muri by the way abegete umurobiri bwensake mambia tari gochako West Fair yaye igona kitoko goteberinga kwara tuni ensake mambia akwara amanyali agendete gokoreka na sinsi ya Kenya igotoko gendera namangana ringete chisemi ase award area ya ibeno inse yoboraiwa ya Steve Arika mbabete bakobwatoka chibasari ase keraskerigia kianda gose form 1 senseme yoni gaba ibori babete bagokera na senseme cyo nabo igoko enyorera chibasari cyo cyo kirabe chiko basira bosyo boko igorwa chiskuru nigo babete bakogokera egetambukere kyo nakori era gose nakoyenekya ngamba chikobwatera na bana babo nakoyenekya buna babere bakokora omokia ase okoyenekya obokoreri obya asama tukali abosyo muri kitonde mo CV na ikerenda chinseme cyo nabo igogo twariganiria orobotiro kobwatera ime ye wodi ya iveno ebonga nyaribari chache nego mo MCS Steve Arika na koroto moroberi bwo kwenda no gwechi basari omoroberi orengete go ikera aboroki wabekera sigia kianda abo bataikero ne ntunda ya eta yo moroberi yubwe serikali ye county ya Kisii Litukoli rero abana bali ba form 1 banyo tukwa chifomu baicholi bona to abalentera no chifomu kiri chinke award nene lakini form jarenge 200 lakini kire sublocation enyorenke kenke egere tuicholi nane kweli bageliga ngotebyo mugavana ito Simbarat bali bakolema babwatisi na bayiboli toigule ntira mwatebirenga around ende chibaza chimentwe ntoteme una assembly tomente chibaza se pasali egere kerwa konyora chitoke chigwe chira chwasingake tugwaka ngambia mono sana aso mugavana ito kubwatera no umwe musio ito Steve Arika asoko toletere pasali yange na asatomenyete eji akonyira abantu bonsi etalengo kurumaya nibona ndi twakire ngambia mono buna bona bainywira abana ba form 1 bali batanyorete igorende tokwakira umugavana ito ngambia mono no umwe musio ito Steve Arika agendere no moyo yoyo kobana abana inchi ange sana buna bagenderete gokorai pasali yabeire transparent sometimes sio kongore bwa ko toka kwa nyoranga tabakenda bane banyoreti lakini otherwise ndo chenga egente bona kyaretire wa mato buya yakero mundisane kerenga kejo montanyora ikero kende kyare ngase keganja nabona chitimba to mwana kerenaro aro ko mubamba bona ungakanere ipase netiokea ye fisiana kyare fisiana erego nonye abamenyi babwato muchengo igorwe chibasari ekyo nigo baganiriye serikali ye county ya Kisii kwena kyabuna chifomu nchi saina abamenyi abange na ekerengo kieni boge kwenanwa koimo kigwa igoro na ande nyino kubuga mono bamente chibesa egere chibe igorake bali barakonye abana baitu basome bonse utambe ogende ko torentera ando mente gintu geke elini nali abana barasome nabona abana chintakana konyora bali 5000 bali babatu muguri amanya 4000 na bali banyora 3000 ekogera bantu bonse tokolengani lakini no kolenga kiro muntu anyole pesa nkenkenke na kuringa injira kitoko nyoranga abana baitu basome Steve Arika niga kerego kwemero berie chisemi ye serikali ya Kisii gati yabo ajiri digital asarure irago chiasa menyi baibeno kobalentere emero beriende ya magenderero abana bakora amatemu mugabana Simbarat nateche abaye certificate babekere gutwa bayikina abayibuli babo babe kerorio na kibako bete nande ntubwato muruburi rwe computer singi tutegete konyoranga abana bayitoko zekre skura gotebanga gora konyeka ekero kwakolire gasien kongo okonyoro mongina oise gwatio rokoga no yondole computer koroswa singi
ate ungo kwa ndagera ko oli gwati oroko ali no iwe computer lakini we computer ngonyora ko research machine abana betu bamanyenga ase twekeire nandi na banyora chigasi gwetera online Koripoteria Ndizi TV korwa se wodi ya Ibeno ebunge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii Eliatariane Ndemo Steven Mwanjumulilia Ondizi TV eyo ni county ya Kisii ensemo area ya ward ya Ibeno as serikali county ya Kisii ndete kwenda na kwenda na chibasari na boigo aborokwe bali bafomu na boigo chiskuru acho bundo ndete kwanyora chibasari cha Frida ngira ukwanda rege tambo kiryo ya serikali county ya Kisii asaborokwe ndete kwenda nwa akwego chibasari no muroberi omuya agendete koro kigwaga iga gosene kyoro kereri kiyago cha ase abarayi borogongorwa usi anene nigo bagendete gusira chisemi linda kwene kyanga aboro kigwa kwenyola bale chisemi boikiranu ekero bagwikirana chiskuru gali mbaliko bagoseli gwa igo no muroberi omuya anene korwa ase ward area ya Ibeno linda kwene kyanga ngosira bale abaiboli ababeire bagochandika sensemeli yo gwakana school fees. Yes, kolene ndo to sabankelinga chibese chitya chikwena kiwanga chabere chigo ikira aboro kigwa bali babwendete koegwa na boigo tigachibe chigo tumikuwa asenchera ebwendete naye buno moibo nayo buno moro kigwa kaneirwe basari ne county wakaneirwe basari no mobunge genda okoromukia Frida mbachi korare kirasime kabisa nabo igo abayiboli moranga bono moirwe basari motiye kuri kiba school fees nyoranga okunogo siroko nyorago ke igo mbabwente baye bagwetoma asenchera yabene lindo bakwene kinga abor kiwo babo babeire bakogenda ase school buna ebwenderete okay omwanchu muri lyando chinga ebiro bete bugendete ko tumenya kikigima kero mwanchu muri togatebinga litukeliga lya Jumanne nigo turabeto gukwanira asense melio bochenu naende nigo turatware chintu ndaibere entunda ya gatagani nigo turabeto gutwara omugeni tase studio oyorabe kwa gukwanira amangana alenge tobo chenu nabo gasentu deli ya kabere nabo tugukwanira nende asense meli yo bochenu job nabo gutumanyanga mbageni kibali turabeto gutwara ase studio litukolya lero emambya bono nigo tole negesyo ekenene asingincho entunde ntangani ensaye mogo ikachinsa ibere chabono mambi nigo turachiko sanga nere Dr. Julie Nyanchama oyorachiko sanga na into igorienchera enka irabige kubwatirana elinde gokinia nabo igokorera omwana asenchera ebwenerete nabo igo entunde akabere tabito gosanga nere Dr. Rose Murakurwa asenya kichali ya Super Medical abega usanga na into ase igoro yobo koleri wabo asenya kichali onyoranga imyandizi TV nkoba tole togo sanga nabageni ababa batoretera nabotomanya obomanyi obwaime igoro yamangana litika Jumaine bunabotambe nobo chenu ase igo ikaransa oike tobeto komanya ase oboime Frida nochinga nabange beneto tobwatia ase mtandao ityo Facebook Ndizi TV News digital na botobwatia sanga nentwe karengera kiabo igo ansemeria YouTube Ndizi TV News na botera so mtandao ityo www.ndizitv.net namba ityo SMS nerie Frida namba ityo SMS 0792192834 abuno gotanyora nonya sensemeli ya WhatsApp umete squeeze twachire gochia ase ebirengo channel yetu ya WhatsApp Ndizi TV News digital ndochinga asomtandao of Facebook Ashley Ademola from Township watching live count me in Job and Frida Friday big up Frida Friday moi inchena chembe Tuesday Job Tuesday moi ananda kurwanya genke with my wife Helene Mora watching live nochebo igo Samuel Ntabo kurwa Kabosi following Dolphin Mora good morning Job and Frida, it's another new morning our masses Lord has granted us again to glory to him. May I say happy new day to my family, friends and fans of Ndizi TV and all my enemies to have a calm day ahead of getting you loud and clear. Be blessed abundantly. Good job, you're doing good work. Ndochinga embusoro engi yako rwabonchari wa mwanchani kondani Jared Orure Matureti watching live from Nyachichi
City Secondary School. Kerondo chenga Teresa Ombogo agatebanga watching live from Saudia. Dan Ogaro agatebanga good morning watching live from Kisii Nyaura. Dominic Nyabuto agatebanga nikiwa Kisii County Keumbu Amasago Base tuned in pakatamati. Kerondo chenga Victor Omondo Miyenda agatebanga kora chinsemo chirichia Nairobi West akondani. Yes, abuna bange banatu bwate semambia ya bono boigondo che ase ensemeria ya WhatsApp mbarabera soime iyo moroberi wensakia emambia ya bono ndochinga do Dennis Kirandi aka Omosoli Bwegesusu watching live from Nakuru City. Abuni katia barabera soime iyo moroberi wensakia emambia ya bono ase kolendo mwanchu Ndunduzi TV genda tobuate genda usangana to karangala kyao kolende buna botambe entunda kabere niko to so sensemeria ya magazeti buna botambe igonko bayira wetera asigazeti area ya The Standard na incha sensemo ya neni gongo gwetera egazeti ya Daily Nation go manchumuli ile tato sasa mutima komo keiko to kwirana ntobe to kumulikira amagazeti yeli tukolia lero. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi bangendo chigali bachakire kubolia nga nkike uko totebinga zola mate na bingo taraba le mia bange na ntina nyora zola yiga kono ngonyora twalia sime tandao ko tebia zola ninki azola ere kemeri kemeri ke yuko mama chime na toate abanika renga kemeri kira sama cha stagnant na be kwa Masti Lake Asti Fish Pond na bongo le maiwe kwa manyene pond obeke as long as ma cha kwa are stagnant. Yes iwoto tebenga ne kemeri kwa masamachi kayicha macha yatenene icha macha yatenene igera ba macha ko ganda tekoba ko genda na macha ko genda na macha. Yes onto tebiango ekemeri ekega na ki ogochaka wesimeka ekene to igure ekemeri kwa macha ni. Yes na ki umuntu akonyo chintatero nyege kabati chintatero tebiango toira ngora somugano yo tereserenga ekemeri eke kaige gutuka na ki okenyora na ki okorosia so wesimeka gocha omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi ase gati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagitama baga ase mirimo nakubwatisiwa ase obugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'obolema ase obugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo ilyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwantumuriria on Ndizi TV ngukwalini bene asentunda yende ime yomuruberio bwensakia emambia yabono asetorati oso asensemo ya kabere ime yomuruberio bwensakia tokomulekera amagazeti buna botambe kolende etyango torarango mbarabero goso ime yomuruberio bwensakia emambia yabono Mr. Kennedy Gisemba kurosinse siri chama chengu matebanga hello good people hello to Kennedy Gisemba Deepon Asanya good morning Joba and Auntie Frida, pass my greetings to my lovely wife Elvin, my parents ngakikaligon charokera iga Frida. Mr. and Mrs. Asanya, my parents-in-law, Mr. and Mrs. Osoro Broduke, Caleb, Grace, and first daughter Miriam, without forgetting Makaselina. Good day. Dipo na miamua hatuwezi pumua juu alipata jiko. Frida ngote binga konya ni gogo wigwete ade batete banga oyo nyoliro mo kungomia ni ganyolege ntekia kabisa kikwanyolire umuntu omuya Frida wikabwego keri Frida wikosuma likerengaki arama tukalitote betenga ama tukamatangani asedipo ni akaendanga meet my lovely wife ebitenga wikabweka ne wono wikabweka ni chianga Frida kabisa bapime chianga wikachibweka ne that's well and good lakini kwa Frida nigo imatenga chinga kechine honeymoon oboke tigabono banjo yasebale twabata kirama ya kurwa Ndizi TV ando nsasemoga ndrete genda ko enjira yo kabara bako egokia bataraba bago chakemerobeli lisuko baratengera Ndizi TV nguru turobo semi Frida imatenga ndo chikobagacha kabisa yes Boaz de Bosco, good morning, watching live from Geri Church home as usual, mbele pamoja. Peter Omari watching Korwa Sugutanyamache na wale meyomorobilio wika omoelio kondo mwanchi mulielia yatosoe asensemelia magazeti keronda bengo gwetia ase gazeti ya Daily Nation page nentangani kerondo chilingana limwamu limorikirigabu Black Monday kiama kweli abetega koene kigwa asensemelia maimayo magegaya bamenyi korwa ase kinyorokerigia Jerusalem na boigo kamchiri litukolia Jumapili keroba bete bako twara litukolia abo buja abande bakagende kanisa bagasasima abande bagatalira abamwe abo kolende abande bakerobelia asoko ene kyanga chiskuru chichiko bachiko igoro Jumatatu ambabe bagwikirania abana babo kolende mubasokano kabako cha sensemelia ase amache abeteka ko uboka na boigo koira ebinte binge chinyomba
emete abantu naboigo kerondo chimuliki gazeti ya muliketenga abantu 45 noyomo mbabete bagusiria obugima bwabo ase abande emyemo nababere bagendete kwenyorera obugwenya ase nyegitari ya Naivasha igo ayona arabete gakweneki wa sensemeri ya Maimayu na umuliki gazeti ya Daily Nation agendete kumulikira enganeyo ase page yentangani waigoni gegendete kumulikira kyobo tutukano babete bakwenekigwa magega ayo mwaziri wechisemi koralia benenga oko igora kwechi skuru kobeko goskigwa obosio kera maboli agendete kuboli bwana boigo abange bagendete komocha umwaziri machogu ekera Amerika gwesoke bene na boigo kwegerera kubwatikana no koralia engane yo chinsa cherete kolendete chikobato kugora page ya kane na boigo ya gatano toligereri engane yo ase oboime wega page yintangani nige mulikirite ingakibono aba Kenya ababere bakwimukia chilonche ligolirense kigima na kibono yaberege koleta obokongwa sensemeri ya World Bank yera chikobage koleta chicondition chingongu ekiageranga nigo chilonse chiga cheligolirense kigima gose chibate chinterest cheligolirense kigima chabere chigosalia ebinte binge gomanchi muligereria ayo naramulikira se gazeti ya Daily Nation page nentangani Togusuka wika ase gazeti ya The Standard ndochinga nigo egokwanera anene mono engana eirobolicho ase gazeti ye no mubasokano liobete gokoba asensemo elia ya Maimayu ase oroche rwa kijabe rwabete rokobuna chinge guchia ye engana yabete gekoirwa maiga ye dam ya kijabe koba gegoichira gwetania ekerengo ebwenrete goichoria bunorocho mwancho murelia Ondizi TV ase screen ni otorochinga ekuneke nyorokelia kya Maimayu ase amache abeteka gosomba abantu abange ase ngencho engane nige murekere gochia asobo imeto toso goika ase page ya kabiri mi gazeti ya The Standard abantu goikera ange ba emerongo ene na batano nigo babete bagusiria amagimabo ensemo elia ya Mayumayu maiga yembura eyo gotwa ase obonge na boigo oroche rolia rwa kijambe kobuna chinge guchiaye astorochinga yune basi yabete gotigara asensemo elia yomo obasokano oyo bwa mache amacha mange na boigo etoigo ase wikira bono iga entia torochinga egali ne egali ya Easy Coach ase wikira bono iga abantu batamanyira imbalenga balenge asigali yo yabetege gosombwa na machinga ki embura yabetege gotwa ase chinseme chubo igo ni goro chinga no enekero gokirabwo abantu abange no babete basombwa senseme yo igo torochinga nomura amokonyo mura ibwense Dr. konyoye Rigathi Gachagua bete gokirana asenseme yo inendege imale ase akumetinga enchira omubasokano yobete kokoba ase enseyo engani wichania omwanchu mulia Ondizi TV wege page ya gatatu nige murekerete engane yo asobo imasto chingane chinyumba cyabatigo sombwa somu basokano yo bete kokoba omobe engane abete kwirera ejamu enene koba kana ase ensemo elia ya Nakuru Nairobi eparenene ya Nakuru wika Nairobi mwanchumurelia Ondizi TV engana yogo ichania kigima toskebosio wika se page ya kane gazeti ya The Standard gende kwanera igoro ya makweli na boigo osaligwa kwenibo kwa bero koletwa nembura enyinge endate kutwa ase chinsemo asochinga no igwikira bonega chipara nigo chiabere chigo saleka bunoroche ase screen yao na boigo etugo yabete kwira amache amange gosomba ebintu byabantu kwira bantabange kubwateranirwa netoigo eyo enyinge yabere korokana ase chinsemo abumhoma bei Migori kiambukera ensemo nigabere konyara ogwa kwikira bonega niga abantu emerongo
emero abantu wikira bono iga wikira omwaka oyo wikira lituko chitariki emerongo ebere na isano na isato lituko lya Jumatatu ni wikira lituko lya Jumatatu abantu emerongo etano ne mo na kianda 69 bero bagosiria bwimo bwao abantu 59 bakabakonyora ogwakwa konyora nabo konyora maumivu kubwatekana na mafuriko ajo nabo chisukuru emerongo etatu na isano go konyoro gwakwa nabo gosaliwa korwa ase ensemo eyo yembura eganda to asinsemo imense ityo ya Kenya tusikobose wikasepeji Elia ya gatano na yamone ukwanera igoro yenchera amachi are ase enyancha ya Lake Victoria chakire kura na maiga mogo buna botame tumaitenga amachi kwenda busikunda chakire kura na maiga sengencho nigo amachi abera wichero ase chinsemo echo churo choru engana yabe kwira chinsu kwira nanse tusikebose ikase peji epeji ya gatano na gatatu nigo ego kwanera bunenchera abayiboli nabo igo abantu nabwate na siseme abaito bakwe murunganiria asengencho yogo skigwa wetariki chokwirwa asiskuru engana batayabanga nigo yabete go kwanwa asenchera yobwango mono konyo mbanyo letinga kichabene chokuyaligania asengencho yoko ogoskigwa bosio woske wasio okwe ngana eyo toske bosio kase peji ya ikomini okwanera igoro yenchera ekyombe kelia ageko molekera abokolere bw'abanyagichali egyo chakyaligereria amangana ali alengete abanyagichali nabo igogotekerania emeremo yabo asigo monchibone ayonega ti ali amolekera imezete ya The Standard tosikebose tokora asura chokorera epeji 15 ekokwanera igoro yenchera egetambo kero kyomo waziri olia bwo abakoli otenete abakoli emeremo be serikali engana abatabanga nigo aligetiko chumosyo gukora amonchirulio ase sector y'abakoli bwa serikali konyoranga babeire bakone kinga abakoli meremo nigo barabakulikwa inse yechi contract engana abamanyi bali abamangana alengeti abokoleri bwa serikali babere batebanga nigo barote nsemo ya ningera abakwirira obukurumi okina imechi nsemo akolendo mwanchu Munizi TV ayuna mange nigamulekeri mi gazeti ya The Standard koraga nikwemanyia ase oboime nabo orabe gokwegorera egazeti ya The Standard obokwemanyia ase oboime mwanchu muri ya kiango iranye goika ase gazeti ya Daily Nation epeji ne ya kabere ase peji ya kabere naboge ya gatatu imurikirete aliyabetega kwa nikigwa ase nsemeri ya Maimayu ekero Karando chenga oyo tenenete asensemeli iyo kumurikira amangana alengete obulindi asensemelia nigo omuteneneli gose omusi iyo kora sensemelia Water Resource Authority abetega kwenekyanga nigo amachayo atabetega korokora ase damu eli ya Kijabe asainikirenga nigo amachayo abetega korwa asensemeli yetaneli ya Kianduma nene ekeronga macha yabeteka gutangwa nabo igokorosia edamu yegekegeke ikererete nga akabaga guichorerana nabo igogwateka nabo igokora obosalia obonge keraberega kwanike osekero mu wazire otenenete ebintu biri bitotainene soifantuya negetenga nachikobwatuka oroboti sobo ikiranu nga ya macha yabeteka korwa na ende ngoikirabono igam mbara bibali babere bakonyorwa nogwa kwa kolenda ase peje ya kabero mwanchu muliria ni muligete abantu ni muligete omugakoyo mo w'imyaka ya igatwanga kyabeteka kubugoria omwana ye okwete asomugongoye kubwatikana nga nege kore kyabeteke kwaniki wasenseme yo kerali gutalera gosekerali gutambuka amatobe amange magega yembure yo gusamacha yo akoira eniwe yabo boiga se peje ni muligete Tomusipati oyo moyo bwate ebicha yo munyarukoye oyo abete takomonyora keraga nityo bokonyi omwana oye abe gakurigwe uwo mwanchi muri ile sepeje ya kabere ne muri kirete
ngaki abantu bagendete kwiyumia kubwatikana no gwako kuboiga se page ya gatatu ni murikerete ngakibona barai babere bagwesoke na boigo gukwanira engane yo ekere murikerete omokonyi bumurai wense rigadi gashagwa oyobete gakwenikia nga bari banyote no gwakwa mbachiko babakonyora obosirwa asebarabe bagwikirana se skuru yoboroso yangeya elinde banyare ko bakonyora obomenyororo ne muri kirete ngaki ababwatani kora sekyumbikirigia Kenya Red Cross ngaki babete bagwikirana sensemeyo na boigo korwa obokonyi chinga kichiboige gazeti ya Daily Nation page ya gatatu anigo emurikerete ngaki umuswati yo masiri tawanjiru oyo obete kagusiria anyway yabo yonsi lakini kolinde sago kerete ngamba bete bakonyora bagotigara ko bamoyo no nyanga babere bagusiria kera egento omoncherere James Mwani Kikimani oyo ari omoncherere sensemeri ya maimaye ni gabete gakoerera asensemo ya ngaki amacha yabete kagotiboka oikera ase enyomba ya yese yabete gotagora enyasi yonchukana ine compound ya na bayegeita ase kolende babete bakotamera gochia ase ensemeri ya upstairs na bayigo kwene kyanga ngwekonya bali kolende muri kibegazete ina muri ketenga anonya omugiro kwagenda kwene kiyo kora ensemeri ya bobisabo bochenu anigo abange ababete bagokonyeka ase chinyagitali ase kulinda anything anonya abande basiriti ubugima bwabo banyagitali mbabete bagwesokia elinde gosira bali banyote no gwako boigo ase page ya kane gazeti ya Daily Nation ne muri kerete kibono abayiboli babere bakuru birengeri byabo kubwatikana no boskigwa bosyo gukwigoro gwechi skuru ekera abayiboli bagendete gukwanira kibabete bakonyora robot urochinsa cyabere chikoera ekera abandi batanga nigo bakokora imirimo asichinsemo na boigo nigo babangeta abana babo kubakoba gwikasi skuru na boigo kwira na kendabu nigo emurikerete anena se county ya Mombasa ngaki abana babete bago ikigwaga abu kendabu elinda kwanekia nga ngogenda bali skuru asikolinda robot ekero rwachite nigo aborki wabangi babete bago tanganga ase chi stage na boiga bandi mbaroro kunyora bayikiranira ase skuru ngaki babete bakumurwa no nyane fair yoko bairani yago ika ase chinka chiabo sensemeli iya obakoreri asesemo yobo sombi nigo babete bakumanya engane yokero babere bago ikia aborkigwa ase chisemo ausase chi stage elinde bani kinga babere bago ikia abana bo ase chiskuru oiga se page yo ya katano nigo emurikerete ngakibono omwaziri wechiseme aberega ko esoke bene na boigo ko iraniria engane yo yogoskia bosio chiskuru anene chi ekarichinsa cherta karabe taka ko ne kyanga nigo abetaka konyora oroboti nga chi county chinyinge nigo chi abeire affected ne mbora enyinge akaranga nero buya abega ko ne kyanga chiskuru chabere chiko igorwa ose okogoro we chiskuru kwabere ko gosikigwa bosio ekera negetinga ni go robot robetega konyora litkolia Saturday na boigo Sunday kayene kyanga na liabetega ko imukia egetambukero yokorwa ogochiko ko igomanchumuliria gotaka kwemanyanga ngaki macho wabetaka gwikera senseme yo nkikiageretaka imukie getambukirikyo nigo aenekiri goseniga bereka gwesoke bene na boigo kwegerera chingaki abayiboli bagendeta komomochia asukubwatoka oroboti chinsa chia eliro manchumuri elia goska bosio goika ase page ne ya gatano nalimo nigo emurikirite boigo mangana arengete embura anene asensemeri ya Turkana kero mwanchu murigereria baligeretenga nigo muwaziri bobasombi Kipchumba Murkomen arachikotwara chinga kichinkongo anene ase obwagachi bwechipara ekera nekirenga abantu emyemo ne 200 nigo babere bagosiria obuma wabo kubwatikana nembule nyinge ase ayenekirenga mbachiko bekemero bele yoka enekyanga chipara achabere chikorosigwa kolende
ase peje iyo ne mulikerete chipara eche chitali gweteka ase abatumiki bechipara echo babeire bakoegwa ogwachika kwene kyanga ngotumika bale chipara chingao oskabosio goika ase peje ane ya gatano na kabere oigona be mulikereta sensemeri ya maimayu ne mulikerete nga ebasi moga bwa sensemeyo yabeteye kubwateranigwa na no mugasokano yobeteko kwaneke gwa sensemeri ya maimayu kero mwanchi muri eliro chechibichanga na babwatani kora sensemeri ya NYS abagendete gokonya asoko enekyanga egali ase atichire ngorusia bale ebintu biri bitichete gali gosobo chabo boli bwabere bogoticha amakarabati ali yagwetia amache gomanchi muri ya inara mulikeire ase gazeti ya Daily Nation page ne ya gatano na kabere na boigo gatano nalimo manchi muri elian gatinga abunongo ikira omweli bokumurikira amagazeti yeli tukolie lero go gotaka kwemanya mange nyalire gazeti yago ya Daily Nation na boigo The Standard lindo osome asowime Manchumulia Ondizi TV ayuna mange niga mulekiri mechi gazeti echio ase omogani ito aberokira na ime station ya Ndizi TV astorabe tukumwaneni ase ka getari igetambe omogani ito mutangani niga koro kwa Dr. Julie Nyanchama oyorabe kumulekira anene mono igoro yobo chenu bwabasubati ekero bakwibora nabo igo abega ukwanira igoro yamangana ngete ukina wekerengo kia abana bagusiria amagimabo chingaki bako babako yotobe tokubeka na borongenga nchera kechitora beto kwene kinga abana bakwiburu bali asenchera erendonge nabe kwene kinga oborendi bwabo nko babore oboronge aseigo ngura nanda aseketere tambe no mogeni totobe tokusanganere anene mono igoro yamangana arengete obochenu bwabana tobasa uska ngura nande umwanchu umurigiria Ondizi TV. Ndizi TV. Ubwansu bw'umugusi amaryogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase Chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ningotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa maryoga yokurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super